Chasalo Korbuk bwkhasteni Boiragi Dugan Committee Hall o Korbuk YTF ni kok chaplaimung panda khlaijakha, bwskangni Village Committee chongmari tei Bidhan Sabha chongmari no kitingwi. O kok chaplaimung panda o phaimanjakha YTF Central Secretary Topon Debbarma, TYF Central Member Somor Reang tei Kolen Reang akosong. Belai khe hambai media rokno, tini Purbo Manikya Dewan bai Poschim Manikya Dewan, bubagrani warrior ba bubagrani sengkrak YTF rokno tei chwng kaisa achuklaikha. Ani bini bwskang sal village committee tei last 2023 o chwng kwthang tongsak, thwi tongsak, chwng bubagrani logi rwi kwplai khaina bagwi chwng joto ready wngkha. Tei chini kami village chwng 100% chwng oro report mote chwng kwplai guarantee. Borok bai poisa pura 100% guarantee, oro kunu BJP, CPM kwrwi kha. Tabuk khe chwng kobokma kama hai se. Chini jara phaiya bo tongnai rokno bo chini thansa ni mari phainani bagwi. Tei chini oroni tabuk chini BJP ni block chairman Achin Tripura no chwng request khaio. Phaidi nwng bo Tiprasa, phaidi chwng thansa khe waisa, chwng bubagrano logi rwui. Chini Tiprasa no mokol kuphurna bagwi nwng logi rwui chwng kobogo. Tei chini IPFT ni leader Bhanu Debbarma no kobogo chwng phaidi dara. Chwng thansa khe phai waisa chwng thansa khe bubagrani message no chwng bubagrani bukhumar bai chwng samung khlai lainai. Chwng tei chini BJP ni Da Sushil Reang no bo chwng kobogo phaidi. Chwng tei CPM BJP hinya bai sudu chini bukhumbarani bagwi dophani bagwi waisa wansugwi one last final chwng thansa ni mari vote rwui chwng khe kwplai khaina bagwi chwng bubagrani mari phaina bagwi chwng borokno request khai, karon borokno karwi bo chwng dophani bai samung khaimaya, borokno karwi chwng Greater Tipraland sanmaya, abagwi phaidi chwng waisa jora twi le 73 bosor chwng jekunu party khai khana, ang nije bo age IPFT BJP no chwng vote rwkha, phiya ba tabuk last bai 2023 o chini hani bubagrano chwng waisa vote rwna bagwi phaidi chwng norokno most welcome khe chwng borokno lamsoknai. Abo chwng kobogo phaidi, chwng borokno chini dophani samung khainai bono chwng kobogo. Tei omo simiya jara phai borok tongnai ba tini CPM, BJP, Congress tongnai bo chwng kobogo. Tei chini oroni MLA kaham hai bono chini ex MLA Priyamani Debbarma, Da Priyamani Debbarma bo chwng bono kobogo phaidi dara nwng phaidi chini thansa ni Korbukni chwng thansa mario chwng mungwi chwng Korbuk je kheno bubagrano chwng kwplai khai gift khai rwnai. Tei chini lai thanai ADC ni ex EM Santanu Jamatia no chwng kobogo phaidi sir, nwng bo phaidi chini thansa mario bubagra mario chwng thansa khai chwng bubagrani thansa ni mario himwi waisa jora chini dophani bagwi chwng samung khaiwi chwng mukto khaiwi rwnai 2023 o. Aboni phaidi o mukto khai teibo nwng bo logi rwphainai chwng norokno belai khe lamsokna bagwi chwng kobogwi tongo phaidi chwng lamsokna chwng ready tongo. Phaisidi dara kaka sir jotono chwng kobogo phaidi. Thank you. Phiya ba tinini o